Piglalaoma na nasa 2 pesos na tapyas sa singil sa kuryente kan Casureco 2 ngunya na April billing. Paghuros sa generation cost na ipinapasa sa mga konsumidor rason man kan paghuros sa taripakan kooperatiba. Yan report ni Chris Novello. May tapya sa taripa kan kuryente kan Casureco 2 ngunya na bulan na Abril. Gikan kaya sa dating 17 pesos per kilowatt hour kan Marso, mapatak na sana nin 15 pesos per kilowatt hour sa kada residential ngunya na bulan. Ang rason po kay ni nagbaba man po si generation cost na pigsisingil po sa satuya mga power generators o power suppliers ng Casureco 2 ngunya na bulan na Abril. Ikinoog man ini kan mga konsumidor arog din tananay ani asin Jenelyn kan banwaan ning Kalabanga, Camarines Sur. Maringan ito nagbaba yan. Pati sa taho. Maray po yan. Kumbaga po, dakula po yaning kabawasan duman sa mga intindihan mga harlang ko ang binabayadan. Mientras tanto, 19 na oras na brownout ang may eksperyensyahan sa pirang lugar sa Naga City. Asin sa mga banwaan kan Mileor asin minalabak sa aga Abril 20, 2023. Mapon ininin alas 8:30 ng aga hasta alas 6 nin hapon. Ininganing taon dalan ang corrective and preventive maintenance sa sarong transformers sa Concepcion Substation. Sigon sa kooperatiba, loob man nasubot ang mga power interruptions. Ngunit natag init kasabay ang paghagad ng dispensa na kinakaipuhan ining gibuhon como preparasyon sa paabuton na tag-uran. Kaibahan si Carlo Abunita, Chris Novello, Balitang Bicolandia.